Goyang lagi bro. Sementara perjalanan juara 4 bersama 20 dan 44. Juara 215 dan lagi yang menangkan lagi juara 145 dan juara 215. Ya, kalau sampai ada yang tertinggal, sekali lagi jangan sampai ada yang tertinggal di kelas final penyisian. Sekali lagi jangan ada. Segera dibahas dan digambarkan Bapak Gunung memasuki arena Gantames. Bisa dibawa dengan ganda, jangan sampai ada yang tertinggal untuk di kelas final